Hin Pathien ropuina ding chauin khang hawng a nih. Lalpan. Pathien hring Krista hmutu le changtu ka lo ni em hi ka va lawm ni aw. Kan naupa Sumsanglal lungmawi hawngna dinga hungtuhai po po le ngaina taka vawituk zingkar hun mani insung tieng maksana, sin poimaw le ṭulhai maksana hungtuhai po po hi Lalpa Isu hmingin. Chun nia chun. A ringhai lawm takin hung an ti. Chatuonin van arasi ang khin var an ta. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Chun ni a thla ngai naw. Mihaiin hi lai hmuna hin Sumsanglal chu a ruong phumin a um a nih ti an hung hriet theina dingin hi lungmawi hi a rema rema dawng ngei ni sien la ti chu a uhai a sanghaiin an ngaituo a. Em a la, thaw thei ni inla chu vawisun hin tlangram pi le puhai chun lungmawi hawng ni chun sial dam, bawng dam, ruoi dam an lo that hlak a, vawisun hin. Ei unaupa Pu Sumsanglal Thiek khawvel suksana chungtieng rama nakie ta ei la umna ding vawng hmuna mi lo lawisanna thua vawisun hin a nuhmei nauhai, u le nauhai, a pahaiin an naupa, an pa, an hmangaizie, an ngaizie le hriet zingna inchikna lungmawi daw dinga mipui hieng zat ei hang fe khawm lei hin. Pathien hring Krista hmutu le changtu ka lo ni em hi ka va lawm ni aw. Krista hmangaina ropui tak ei chun mi ṭheh ka ngai naw ni ka dam sung. Hang tiem lang ei tih. Kan pa dit tak kan ngai em em, Sumsanglal Thiek. Tarik 22 June 1982 in a pieng a, tarik ni 11 January 2021 in chatuon ram tieng a lo inlawi a nih. Sungkim tea hlim taka kan leng lai, hnuoi rinum thina ram maksanin, chungtieng Jerusalem thara nikin nia intuok nawk dingin a mi lo ṭhe ta. Hlim tein vana lan tuok nawk ei tih. A Bible chang dit, Galati bung 5 chang 1. A phuntu Pi Thiemkim Thiek le a nuhmei le a nauhai, a sunghai. Hringnun tawite hi ka dawng thiem ve naw, hlim lai ni an liem, tawn mang an chang.